Nah, ini burung kolibri manggar atau kolibri kelapa. Ini komang, kolibri manggar. Nah, kita akan bikin proses nektarnya. Proses nektarnya itu bahannya kita siapkan dulu. Kita ambil tempat dulu ya, tempat nektarnya untuk burung kolibri ini, dia supaya anti nyilet. Bahannya yaitu gula pasir. Nah, ini sediakan gula pasir banyak ini. Gula pasir kita masukkan di sini ya, gula pasirnya masukkan sebenarnya cukupnya aja nggak apa-apa, karena ini masih lagi kita banyak gula ya, nggak apa-apa aja kita kasih banyak-banyak, karena ini kolibri ini suka dia dengan yang manis-manis, nggak muat. Nanti kita masukkan botol, lalu kita tutup rapat ya, misalnya. Nah, ini sediakan, kemudian buah. Nah, ini namanya buah kersen. Nah, kita kupas dulu, kita ambil airnya di buah kersen. Kita teteskan airnya di sini. Kita teteskan airnya di sini. Nah, sama buah-buahnya. Ini buah-buah ini kesukaan ini, manis-manis karena dia manis. Ini kesukaannya, nektarnya ini. Nah, baru kita sajikan. Seperti itu teman-teman. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.